«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Недвижимость. Күсемһеҙ милек. Незадекларированная недвижимость. Декларацияланмаған күсемһеҙ милек. Незадекларированная недвижимость. Декларацияланмаған күсемһеҙ милек. Рустем Хамитов заявил, что у него нет незадекларированной недвижимости в Московской области. Рөстәм Хәмитов Мәскәү өлкәһендә бер ниндәй ҙә күсемһеҙ милеге булмауы хаҡында белгертте. Рустем Хамитов заявил, что у него нет незадекларированной недвижимости в Московской области. Рөстәм Хәмитов Мәскәү өлкәһендә бер ниндәй ҙә күсемһеҙ милеге булмауы хаҡында белгертте. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».